Gabos sa pag-awit kayong awit sa pagtulong ako. Diyos marahay na banggi po sa Indogabos. Ang Santo Rosario kinukonsiderar na saro sa mga maray na pamibion kang lambang katiripunan ninhuli tadigdi nagkakasararo ang lambang miyembro sa pag-arang sa tabang ni Virgen Maria pasiring kay Jesus na sa iyang aki. Sa pag-antisipar kan maabot na mabalaog na taon nin Jubileo 2025, lugod ang pinahiling na dakulang pagtubod ni Virgen Maria sa mahal na Diyos, maging pangarugan niya to sa masurunod pang henerasyon kan satong pagkabuhay. Paladan ang mahal na ina, ninhulita siya danay na nagtubod. Bilang namimibing pamilya, dakulang gayo ang satong kabtang, kita minapahayag kan satong pagkamuot, asin kasimbagan, na ibalangibog ang ngaran ni Jesus sa paagi kang debosyon sa iyang ina. Kaya ngunyan, sa espesyal na selebrasyon, kita nagkateripon tanganing makapagpamibi, asin makapagtaong galang, asin onra sa satong namumuotan na ina, Virgen del Santísimo Rosario. Pinagmarahay na pagsararoon ang mga piling misteryo kan liwanag, mamurawayon, mamundoon, asin magayagaya, tanganing ang gabos na kabtang kan mga misteryo kang Santo Rosario sa tuyang maagihan, pamibion, asin mapaghurup-hurupan. Kaibaan sa tong namumutan ng mga padi, Reverendo Padre Gilbert Leopoldo Briguera, asin Reverendo Padre Aljan Galvez, matindog po ang gabos sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An pagkamot asin biyaya niya sa Kristo, na nagtao sa to kan sayang mamumuton na ina, nganing maging ina man niya to, magdanay lagod sa satuya, boss. Mga tugang, sa halawig na panahon, an satong simbahan, padagos na pinapatalubo asin inaataman, nin mahal na Diyos. Sa dai masabing paagi, padagos niya kitang pinapadarahan in mga piling biyaya, taning sa paagi kaini, kita maging danay sa iyang pagkamuot. Kaya sa pagtiripon na ini, kita dailang magrumdum kan mga Diyos noon na karahayan, na sa tong inako, huli kay Virgen Maria, kundi kita man, minabalos sa paagi, kan pag-umo asin pasasalamat. Bilang sarong simbahan, dakula ang satong kaugmahan, na kita bilang sarong komunidad, buhay asin dayupot sa pagkamuot asin pangataman ni Virgen Maria. An satong modelo sa labi-labing pagtubod asin pagdusay sa mahal na Diyos. Mami-bi kita. Diyos amang makakamhan, huli sa dakulang pagkamuot kan sa imong aki, itinaw niya sa mo anseng ina, taning maging ina man niya mo. Sa dakulang biyaya, kami mila silibgar kaning living rosary, sa pag-umaw kan mabinion na Virgen Maria, huli kan siya sa iyang danay na pangataman, asin pagpamibi. Lugod, kami na sa iyang mga aki, magdanay na maimbod sa iyang pagkamuot, na nagdadara sa samo kaya sa Kristo, na sa imong aki, na kaiba mo asing kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa mahuyong buot, sa tuyang Mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. Kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatsyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang kaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mo hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang panal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mong si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mo hawak namin, at awit-awit ang Ave Maria.
Jesus ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamahal. Naglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong yan. Ipinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin diniluro. Uminilig sa mga galang, panikatulong alam, nabuhay liwat walet sa mga galang, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa Diyos, ang Diyos amang makakamahal. Haleluya, mabalik sa pagtugon sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na habangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanin naman, sa buhay na daing kasagpuran. Ama nyamo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, Gadanan, Amen. para sa pagpatalubo kan sa tuyang paglaom. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa iyong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Para sa pagpatalubo kan sa tuyang pagkamuot. Ave Maria, pano kanin grasya, an kagrangnan Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga kan sa iyong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala,
Ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na misteryo, an pagbareta kanang hell. Idulot niya to ang misteryong ini para sa mga personal na kahagadan kang gabos na uya digdi, asin yaon sa mga harong na padagos na nagpapamibi kan mahal na Santo Rosario. That I am, sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me on my state, and all the world will call me blessed. God works my side, and holy, holy is God's name. All that I am Of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars. on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age, and those who follow in Whose fear. arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from the thrones And raises up the lowly. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars. on the wings of my God Lord. fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. Promise known to those before, and to the children All forever. that I am Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. on the wings of my Lord. Paghurup-hurup. Diyos na samong kagurangnan, tukdoi ang samong mga puso na makaarog ki Virhen Maria. Dai siya nagduwa-duwa na magsunod sa imo. Dawa ini nangangahulugan nin sa iyang pagbados. Siya na sarong Birhen asin daraga. Kami man lugod, makanood na mag-ako kan samong mga responsibilidad sa imo. Asin ika ang maging sentro kan samuyang buhay. Bako ang mga material asin pansadiring kaugmahan. Makanood kaming dai matakot. Magkaigwa ning kusog ning buot.
nahampangon ang kadakol na kasakitan sa buhay. Arog kan bagyo na nagdara sa muya ning dakulang kahaditan, asin kasakitan. Matada lugod sa samuyang puso, bakuan gira kan kamunduan, asin kasakitan, kundi an adal na itinao sa samuya kan kalamidad na ini. Arog kan itinaram kan mahal na ina sa saimong surugoon na si Gabriel. Magsabi, sa tahaw kan mga angat sa samuyang buhay, uripon kami nin kagurangnan, mangyari lugod sa samuya, an sa iyang kagustuhan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. An samong kakanon sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kaning grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan an sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan as gadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kabaehan, asin paladan ang bunga kan sa iyong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kabaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa iyong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan. Amen. Ave Maria, pano kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kanin grasya. An kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa iyong pupunan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa danan. Amen. Kamarawain sa Ama, asin sa Aki,
asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus nakagurangnan, patawada kami sa samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo kan infyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag. Urong na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ang ikaduwang misteryo, ang pagbunyag kay Jesus. Idulot niya to ang misteryong ini para sa pagkasararo asin katuninungan kang lambang familia tumang sa diborsyo asin aborsyon. Magdayupot lugod sa laog kang lambang harong an pagkamuot asin si Kristo an maging sentro kan sa indang pagtubod. Di na lang. Kuan ito kay Badit sa. Ano? Sis, ito po. Sis, ano po? In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Will you cease running in search of hollow meaning? Let us love with the hunger in your soul till it overflows with joy. You yearn to know. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Paghurup-hurup. Ama sa langit,
Pinili mo si Juan na mamidbiran ka, asin bunyagan ka niya. Siring man, tinugutan mo siya na iandam an sa imong dalan, digdi sa daga. Lugod sa mga oras na ini, itao mo man sa samuya ang liwanag asin kusog. Naarog ki Juan kami man maninigo na maging instrumento, tanganing maibalangibog an marahay na bareta, asin maging kusog, urog na sa tahaw kan mga kasakitan sa buhay. Sa magkapirang beses, inaako mi na nag-aabot sa samuyang buhay an paghapot, kung taano tamay mga kasakitan na nangyayari, urog na sa tahaw kan mga problema sa laog kan familia. Kagurangnan, parigo na ang pagkamuot sa puso kan lambang miyembro kan familia, laban sa pagkabaranga asin pagkasuruhay. Arog kan tubig sa salog kang Hordan, kan ika binunyagan ni Juan. Lugod ang lambang familia, madara kan sulog, pasiring sa pagkasararo na may paglaom, asin pagkamuot. Ama nyamo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyarang bot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kanin grasya, kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan an bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin an bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang Diyos yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagranantang yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga,
kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamrawain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. O Jesus, Nakagurangnan, patawadan patawada kami sa mong mga kasalan. kasalan. Ligtasan kami sa kalayo kang impyerno, darahas sa langit ang gabos na kalag, urog na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. An ikatulong misteryo, ang pagpako sa krus. Idulot niya to ang misteryong ini para sa gabos na mga kalag. Lugod ang pamibing ini, makahugas kan mga kasaalan, asin makapagtao ning katuninungan sa mga kalag, nang nangangaipon nin pagpapatawad, asin pagkaumay. Huwag mong naisip, lisanin kita. Walag mong naisip, lisanin kita. Wala kong hangaring ika'y mag-isa. Saan magtungo, ako'y sasabay, magkabalikan sa paglan. Mananahan sa tahanan, sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Puon mo ay aking ipagbubunyi at iibigin
Sisilong sa'yo, yayakapin ang landasin at bayan mo. Huwag mong naising lisanin kita. Alan. Kagurangnan, ika sarong hade asin Diyos, at kumbaba mong inako, an mga hampak asin pagpako sa imo sa krus, kan mga parakasala. Lugod ang kapakumbabaan na ini, magdara sa samuyang puso nin kagianan, sa pagpapatawad asin pagpapakumbaba. Padagos man lugod kaming makapag-andam, tanganing sa imong makaibanan, pag kami yaon samuyang mga mahal sa buhay, sa paagi kan samuyang mga pamibi, na sindaakuon sa sai mo man sa samuya, an sa imong banal na pagkaherak. Kagurangnan, bulunga ang samuyang mga kalag, asin kaheraki ang mga kalag na nagtutuktok, nag-aagrangay sa paghagad kang sa imong herak, asin pagpapatawad. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin papupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, kan sa iyong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo,
paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa iyong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipami mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, muyang kagadanan. Amen. Kamurawain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O Jesus sa kagrangnan, Patawada kami sa samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo kan infyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag, urog sa mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ang ikaapat na misteryo, ang pagkabuhay liwat. Idulot niya to ang misteryong ini para sa gabos na nag-aagi ning kasakitan, daraning depresyon, asin kahilangan, mga nasa prisuhan, nasa tahaw kang sa indang kamatean, asin kasakitan, dai mawaraan nin paglaom, na may liwanag na maabot para sa sainda. Do not let your hearts be troubled. Do not stay afraid. It is really I whom you seek. I offer you now my peace. I have waited for this moment to be with you again. In my heart I will remain, in your heart I'll stay. I am with you Till the end of your days, I am with you. Have faith that I'll hold you, even when you let go. And I love you, must know. I am here, ever with you. Do not let your hearts be troubled. Do not stay afraid. When you feel that you and can give no more, know that I am your breath and I feel your soul. Your soul, I am with you
Paghurup-hurup. Kagurangnan, an sa imong pagkabuhay liwat, lugod maghatod sa muya nin bagong pag-asa na mamatean. Nasiring sa imong pagbangon, kami man makahawa sa kasakitan, daraning helang, kamunduan, asin kawaran nin kalayaan. An sa imong pagkabuhay liwat, tabangon, asin bagong pag-asa, na kami nailigtas, asin liwat na maililigtas saan sa buhay. Sa imo man lugod duktan ang gabos na mga naghihelang ngunyan, tanganing mahali an sa indang mga kamatean. Sa imo man lugod na tawaning kusog ning buot, asin pag-asa ang mga nasa prisuhan, asin may mga kahaditan asin kamunduan. Palaadaan sa muyang pagtubod, pukawa ang mga turog, banguna ang mga nagluluya, asin buhaya ang mga napalsok na ilawan nin pagtubod. Tanganing ang liwanag kan sa imong kamurawayan, padagos ming maiharubay, sagod paman. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala,
ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka ng grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka ng grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O Jesus sa kagrangnan, Patawada kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo kang impyerno, darahas sa langit ang gabos na kalag, urog na itong nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. o ikalimang misteryo, ang pagkorona ki Santa Maria. Idulot niya to ang misteryong ini para sa gabos na lideres o namamayo sa gobyerno, simbahan, grupo, organisasyon, asin ahensya, sa satuyang nasyon, asin sa bilog na kinaban. Nalugod warasan sa indaan karahayan, asin pagkamuot, para sa saindang mga nasasakupan. Magayon na ina, panukanin kaugman, panukanin kamurawayan, oray nanging sinakat sa kalangitan, nagtutukaw sa daig ning Diyos Ama. Mga angheles mo nag-aarang, si imo nag-aawit nin mamurawan. Magayon na ina, tukanin kaugman,
Paghurup-hurup. An pagkorona ki Virgen Maria bilang reyna nin kinaban asin kalangitan. Nakapagpakusog kan sa tuyang pagtub na karahayan, igwanin karibay na kaugmahan sa kalangitan. Mahal na ina, lugod ang liwanag kan sa imong korona, magserbing tingraw sa padagos na pagharubay kan mga misteryo kan sa imong mahal na Santo Rosario. Kan sa imong korona bilang samuyang ina asin reyna, tingrawe ang mga naghihelang, asin haros mayo ng pag-asang karahayan. Tingrawe ang mga nasa kulungan, na mahiling ang liwanag sa luwas kan mga rehas na sa indang kinamumugtakan. Tingrawe sa muyang ina mong korona, ang mga nagmumundo, asin natatakot huli sa tinaong epekto kan kalamidad, asin kasakitan sa tahaw kang gyera. Tingrawi an may mga pagduwa-duwa, asin maluyang buot. Palaada an sa imong koron, pakusugon ang lambang pamilya. Mga lider, lalo na sa samuyang simbahan, banwaan asin nasyon. Ipamibi mo kami sa muyang parasurob, sa muyang ina asin reyna. Salamat mahal na ina, salamat mahal na Jesus, sa muyang tagapagligtas, sa muyang Diyos. Amen. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyarang but mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, Ina mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga sa Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala,
ngunyan asin sa oran. Amen. Ave Maria, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, dan ang bunga, kan sa imong Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong papunan sa Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano kaning grasya, an kagrangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan sa Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, samuyang kagadanan. Amen. Kamrawain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin ngunyan, magdanay man asin sa kapanahonan, O Jesus sa kagrangnan, patawada kami sa samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo ko, daraha sa langit ang gabos na kalag, urog na itong mga nangangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Matindog po ang gabos para sa pag-umaw kay Maria sa pag-awit kang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Hevae, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos convertes, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut digne ficamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens semper de Deus, qui gloriosi Virginis Maria corposit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum fecem meratur, Spiritus Sancto comperante preparasti, Daud quios commissione letamur, eius pietat sciode ab instantibus malis, ita morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mensahe nin pasasalamat na itatao ni Reverendo Pan sa tuyang parochial vicar. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, Reverend Father Gilbert Briguera, sa kuya pong pinapasalamatan, enot na enot, ang sa tuyang mahal na Diyos, inhulit at tinaawan kita, in magayon na panahon. Ang pandua, sa tuyang mahal na ina, sa ngaran ni Inang Laporteria, na iyo ang nag-anduyog sa tuyang pagpamibi, ngunyan na aldaw. Asin man, sa liwat, sa tuyang kuraparoko, na iyo ang namamayo kan sa tuyang parokya. Ang sunod, ang core group,
na pinamamayuhan kan PPC President, kan Worship Ministry President, asin kan PYM President, na si Ate Niti, Sir Jerome, asin kay Brother Michael. Since tagabos na uyadigdi, ang Paris Youth Ministry na dakol-dakol po ang youth digdi sa tong parokya, kaibahan an Sambit Kultura na nakitandem po sa satuyang selebrasyon, nag-andam kan lugar, nag-awit, nagsayaw, asin kan gabos na kaganapan na uyadigdi. Salamat sa mga kahubinan na uya ngunyan. Asin man po sa mga pinag-imbitaran na mga yaon salamat po sa Indo, asin sa mga grupo na pinag-invite po na makisumaro sa satuyang selebrasyon. Dangan sa mga ministers, religious organizations, and movements. Salamat sa Indo. Sa social communication team, sa pag-broadcast kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, salamat sa Indo. Sa mga nag-serve sa tuyang sound system, sa parish staff, anyaon sa kusina, asin ang gabos na yaon digdi. Salamat po sa Indo. Ang sa tuyo pong ginibungon yan, iyo ang culminating activity sa bulan kan Santo Rosario. Sa araw daw kan bulan kan Oktubre, naigwa po nin pag Santo Rosario sa satuyang parokya bago ang pamilya, bago ang Santa Misa. Kaya sa lambang pamilya, mga grupo na nanganam sa satuyang pag Santo Rosario, so salamat po sa Saindo Gabos. Kaya ining selebrasyon tangon yan, ini ang katapusan o kaya pagtataon niya tuning dulot sa Gabos na balaog na sa tuwing inako, asin sa mga panahon na yaong kita sa kalamidad, na ang mahal na ina, pinag-antabayan kita sa iyang lindong. Kaya mga tugang, ang sa tuyang solemneng pagsanto Rosario ngunyan, inisarong kaganapan, nin pagdebosyon niya to kay Santa Maria, na naghahagad kita kan sa iyang tabang, tanganing maparanilagod kita sa iyang aki na iyo sa Kristo. Kaya mga tugang, sa langbang saro na yaon digdi, sa mga dae ko nasambitan, salamat po sa Saindo. Matindog po ang gabos, ring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ido ko ang payo sa paghagad kan bendisyon. Sa Kristo na namuot sa katauhan, itinao ang sayang inyato sagkod sa katapusan, danay na panoon ang saindong mga puso kan sa iyang pagkamuot. Amen. Na sa mga paarog de Santa Maria, sa indong ipagsaksi sa indong buhay pamilya, tanim magdanay kabong barugkos, asin saro sa Kristiyanong pagtubod. Amen. Asin sa intersyon ni Santa Maria del Santissimo Rosario, bendisyon lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang sa tuwing selebrasyon, lakaw kamo asin ibalangibog ang pagkamot tindo kay Kristo, asin kay Santa Maria. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Inang La Porteria! Viva! Viva la Virgen! Viva! It's a time of joy, a time of peace, a time when hearts are then set free, a time to heal the wounds of division.
It's a time of grace.